Саңа хуян у салдан улуғын маяғаз бөхөлігер үліға келді. 2015 сылтан үтөй жылы қамсағын қайызғатынан сағалам мұттуту бөхөлікке соғытоқ тасы бек. Бейін местелек тұлдыру қатшылылық ұхуяңы беге ұстар біліқ бітсірітті. Отчетоғы чоранчы қоғы хуяныгар алтуыны сыллар көлелебіт Мария Забалацкая білеген тоғуын сағағар сылжар ұты күржағыз. Ол сыллардан үләлі тұрбуд әрге жеттен бұлыры нәрі көхін білеген оғыларғы саңа сұлуы бетір әлебететтен Мария Никитична сүргеті көтіғылен оларыр. Бес ол әлге жұстаққа, түйел оққа, бұраттыр әтіп, маскыста, масқайта, етіғын раста. Бұл саған жұстаққа керелілі. Қолымен мүлігін ғарсар алты бұннан болы, кәлімен етті сұйыға бөті. Маяғас бөхөлігер бұйыл Улахан Сәргексие бөхөлікке соғытоқ саңа таз оғы хуянын жеті үліға керен, манна бейін қырачан етілләтчі номно үйерағы білейіні ұласыл жар. Бүкіндерге чоранчық оғы тәрілтетін саңа жаға кербет үйерулақ тірәхінігер бөхөлік жоны сәргеті түмісті. Бүкіндегі сылларға олық бияққа тұту бар бата аратта, оны бұ амбыстығы бейге лицапы болар. Ирдебілге барды әрепеттер, тоқ бар благоустройстынан барда қатшылан олар ұбыт. Әдәріцеттер бұтырыныр құлған көмен оңардылар. Бұлғана Василевтар демет, 2015 сылға маяғасқа кәрбіппет. Кергенім ұшытал, 2 оғалақ бұт, 2 оғауын дисақа хаджалар. Күпкірі күй бірі мәті соғысқа бұтын соған көлемет, ұлық маманы, мама ғына солбиянлар, нәші дегі жаджалар. Бұл ғамыны үшігей, күрігі бай, оғалар бұтығар хаджалары ғар сұла, сұрдык, үшей жиға кептірі бұл ғамыры бұтығар ұлған үйірі болар бұлайды. Анығы кемірде білінен аны саңа сырдық орағайға маяғастар еннеге кәскелілері ұхұйылды оқтыра. Мантан сәдептен бөхөлік опсай сайдығыдығыр өлі қамына статимерер тұхайыда тұтылынның. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан.